Nobukira abantu ekooti enkuru eheereizeyo enchwamu yaayo neragira abasigansimbi okugenda maiso nokubyara ebikaijo omukibira ekya Bugoma baitubo abanyoro abarukusinga gamba nkokurugo munyamasaza eya Kikube kinu tibaikiranize nakyo kandi tikibasemeize no murundi no gumo. Actually, Bunyoro kitakindo mikaile Ekibira ekyo wakuna muna sente nyingi muno kukira ebilioni 3 bakozereki Rajuka kurungi eitaka nyamwingi muno eri kusangibwa omukibira ekya Bugoma ekinyakwikairoho okumara akasumi eri kubarwamu square miles 22 likahebwa abasigansimbi okurura nti babyaramu ebikaijo. Ronald Katusime omwikazi owa Kikube agambire nti bo nk'Abanyoro tibakoikiriza no murundi no gumu ekibirwa kinu okuba nikisiswa bo batunulire habo kuba hariho ebintu ebina okulindwa ebinyakwikairoho okumara akasumi na kasumi batakwetaga bisisasiswe. Ekindi government nayo tayina will eyo kulinda ekibira kuba government etaireho body nka NFA eyo eralindaga ebibira bino tesobola kutunura butunura ekibira nikigenda ekagaruka hali kuteka emikono enyuma. So government na kingdom baikale baharmonizing issues za Bugoma basera hali barateka abebikaijo but not in the forest. Agumizenti nibagia okukora buli kimu kyona ekikusoboka okorora nti ekibira kinu tikyasiswa nobukira abantu ekooti eheereize obulyo abasigansimbi okugenda maiso nokubyaramu ebikaijo. Afuna utukuhura nti omusango bagulingire ekibira kikugenda. Ekibira itwe nkabanye tujja kikiriza kigenda. Tujja kukora kyone kikwetagisa kula twalemese ekibira kikugenda. Hano nuho basabire government hamwe n'abantu abakujunanizibwa omukurakuraniza abantu omunyikara zabo ezabulikiro habikwategaine nebyo buhangwa okurugayo okutaha mu nsonga nikwo barwanire ekibira ekya Bugoma. Government na yesemera kurugayo eyimukiremo kutukonyera habukuba na NFA chekozere kikumara genda Bugoma ojja kusanga emiti eri ha muhanda okutaha omonda teriyo kandi nibatugambira bakulinda ekibira tibakangira hano honka baitu bajumirire muno obukama obw'Abanyoro kitara hamwe na government habwa okutafwayo okulinda ebyo buhangwa na muno omwitwale eri Abanyoro kandi nibakira muno okufwa habasigansimbi. Tubaye tusaba government n'abandi bona abalumbusobozi batuyambe hakintu eki kandi okirangi maisa kutu empowering nkaba local leaders kukora hiki tukoraho somba ininga matukwatire hamwe tuleke kuharasinga abakutema amakara bonka baitu wenda bulomu aba affected nogwa ko yatangwa rugira haigurunda akuyambwa haba haiguru nawe abe na omusazi kana yefendinga ku Paulo Mulindwa ogo akukura ekitongole kitali kya government ekya Kison tukiyete ekya Kitara Civil Society Organization Network asabire government ahamne kitongole kikujunanizibwa na ebibira ahamna abekulembeza kuruga ombukama obw'Abanyoro kitara okuikara kandi bakechumitiriza muno hansongeno nagamba nti bino byona bikuleterezebwa habwo kuba batakwatire hamo makubebe because they are destroyed. Because when an investor comes, when he pays some money, he wants to destroy the plant to do his own projects. So it's the government and we who are around to see what to sit for the meeting so that we make an alarm to the government. Tukuba ntusaba ekibira kyaitu kisigaleho hansi rundi haiguru itaka lya omukama nikuo kituyambe nkabaikazi bekikaro kino mihanda mingi nabachi tukusaba kingdom tukusaba government tukusaba NFA tukusaba the private developers baikare bafune omuhanda runde way forward etali eyokutema ekibira. Michael Izuru ogo akukora ni kitongole ekya NFA agambire nti baikaini baitana emtalibaine etalemu nemu habikwatagaine n'abaikazi okuba nibasenyayo enku hamu no kwibayo emiti nagira nti nibagya okora bicheka ihembe okumaraho ekizibu kino nuko ekibire kya Bugoma kitongera okusiswa. The few challenges like people
having interest for land in the forest reserve, people having interest for forest products. As National Forest Authority, we are raising seedlings for free of charge. Like now here in Chibube, we are raising 350,000 seedlings of indigenous tree species, only not eucalyptus. But if others have interest for eucalyptus, they are supposed to write to us. Orajuka kurungi ekibira ekya Bugoma kiri ekibira ekinyakulimu emiti nyingi muno kandi kikusangibwa omukicweka ekya Kisindi omunyamasaza eya Kikube kandi ekicweka ekikusinga obugazi kiri omunyamasaza eya Hoima nikirukira omuhekiteyas 14,114 kandi halali obura obwa kilometers 17,700 bibaire bya Thomas tumwebaze.